Kardom, neli men ke Nigom Teron, pini nanglitum aphan puthot video kimi vanpithulo. Kopi video si neli nangkevanpi ma pulotangte, nangtum kecheng kejut langnon, lapen nangtum video kelang pajutji aphrang aphrang, la neli YouTube channel aphan subscribe non, lapen like non, lapen a video abang share non. Tangte a video le chethan ponlonang. Neli kopi alamthe kopi video si kethan ponji ma pulotangte, athema non malom thu ke ilitum so-arlo atum aphan kelang rape kelang tot, mate rape case pen, rape pen, pachi pen, apran armut pen, lapuson a video sami itum theklongbomlo. Lapen lapuson thakthak si ilitum hapu India mate Balaram alongri along sami lapuson a case sami, lake niphai 13 arnisi laso case sami klanglo hadak sami Balaram along. Athe lapen hadak police atum ritarli pen laso a gang sami hatum rape case a gang along sami do. Lapen hadak sami Karbi amonit sami inut kachelangdun do. Laso Karbi kosonsi kedokok ma pulotangte lake aphrang pen an chechini ako pen sami hadak si dokok, kam keklem along si dokok pusi chechini pon, lapen ape apo sami chechini pusi pu hala dak Balaram along kedo police atum sami amen arjulo, lapen police atum sami ritarli pen hadak do sami chethanlo, athema lake Karbi amonit sonson pensi aphrang pen sami kevang pusi pachini ponlo. Alangli men lama ke amen chechini chotlo pon, alangli men lama ke Mudon Teron. Alangli kedokok ma Mudon Teron, alangli sami kake sami kanghu kanghi sami klembom pusi pu, hadak gang sami do, pusi rape case. Lasi komat aphansi ke rape ma pulotangte lake Manipur arloso aphan, Manipuri pi arje sami mesen. Alangli kacharli lama ke second year avelang. Alangli arta lama ke ningkan 17 plus lo. Lasi kosonsi ke rape longpo ma pulotangte, hala Mudon Teron pen kedo room abangke, lapu abangke Mudon Teron si kam keklem pen sami daksi room kedo, lapen lapu abangke kacharli pensi lama ke room kedo. Lasi laso arloso aphan kake sami langdunbom, pangthekdunbom, hong class kedam sami lang achinglu punon, kake sami laso Mudon Teron abangke langdunver titi pusi dak atum than pachinilo. Lapen police atum sami nep longcheklo. Lapen kosonsi ke rape dam longpo ma pulote, pangthek pangthek pen, lapen latum a gang chelanglo, atum Mudon Teron atum pen sami lapu ajirpo jirpi hadak kedo-an sami local amonit atum sami pu chelang chelang pen, je lason sonji pu laso ajo laso bike pen sami pachejeng ponlo. Lapen hala arloso atum aphan sami kado sami chinilo, je latum aphan pine eson dak doji bon. Hala arloso atum aphan sami room kedo, athema pine ding hakek ong pusi la arong asor atum sami pine chethan ponlo. Lapen laso kopi koson pen lone athema pu tovar dambom holo, si building hem along CC camera ketar dokok. Ajo sami dak ke CC camera ketar bai. CC camera sami tarver, lapen methan sami laso hem ke methan sami ing-ukver. Methan sami kepangreng dodo. Lapuson. Lasi latum kedam ahut abangke bike pusitame lake bike hum pho pachejeng pon. Bike hum pho pachejeng ponlo, lapen methan sami ing-ukdunlo. Lapen CC camera abang dokok. Lapen laso CC camera dokok pen ajok nep longchitlo, lapen nep longcheklo. Lapen puthot arni abangke adap pen ke latum aphan nep ingnang ponlo. Lapen police atum pen sami ritarli pen sami nep longcheklo. 12/8/2025 को जनपद बलरामपुर के थाना कोतवाली देहात में वादी द्वारा ये सूचना दी गई कि उनकी बहन, जो कि मूकबधिर और मंदबुद्धि है, उसके साथ दुराचार हुआ है। इस सूचना पर पुलिस ने तत्काल मुकदमा पंजीकृत किया और इसकी विवेचना प्रारंभ की गई। जो जाने के रास्ते थे, उन रास्तों पर सीसीटीवी फुटेज देखकर दो व्यक्तियों के नाम प्रकाश में आए और उन दो व्यक्तियों को आज रात दौरान पुलिस मुठभेड़ गिरफ्तार किया गया। Lasi lapusonsi itum sami hala arloso abang sami rape det pen puthot ajo abangke latum damjuilo. Le laso ajo ke rape dam ajo abangke latum rape damdetlo. Pu sami chinidetlo. Lasi puthot adapsi chinidam pen apot hala arloso atum sami arjulong pen rong asor atum aphan chethan pen je nephan ke son son pu pen ajoksi chinidetlo. Apar ke hala CC camera sami dokok kedam sami a gang dopik apar latum aphansi nep longcheklo, chinidetlo. Lapen hala a Manipuri pi kedo arloso adim pen sami je nep longcheklo. Lapen ili kopai kelangno pen ajok je la Mudon Teron aphan ke Karbi pen ajoksi, komatlo keja, komatlo room are kedo pen ajoksi Mudon Teron aphansi koihetlo. Si Mudon Teron aphan ke pachilot, mate apran armutdet, lapuson jo. Si so Mudon Teron aphan abangke kopai kelangno pen ajok police atum vangve aphrang aphrang, police atum nep nep aphrang aphrangsi laphan abangke thengboplo. Lapuson jo. Si itum ning duk meme, ning oi memelo lapuson ke. Athema ili Karbi Anglong ke bang akhei si nangkecho bonsitame ili ke chopathidunlo thekthe. Lapen hula Mudon Teron lake Karbi pusi pu, hadak sitame pachinilo Mudon Teron. Alangliphan ke local atumsi chepangrum pen sitame thengboplo, apran armudetlo. Lapen hala bad baki ladak amethang arong local atum aphan ke police atum parideng, police atumsi paponlo. Lapen laphan ma ke police atum hadak hodai de, lake Karbi pu chin pensi lake kachongvir amonit. Amat rong asor chingrum pensi kaike sitame kanghu kanghi pusitame klemver pusi pulo. Lapen laphan ma ke thengboplo. Si ningduk meme, lasi nangtum news latum langle atum pulotangte nangtum lang tame, nangtum ketheklongle lang atum pusitame nangtum news along lang tame, Balram along rape case aputhak nangtum search tam tame nangtum chinipo. Situm ning oi memelo, athema non rape case badum so-arlo atum ke kachirok tok so-arlo atum, ano ne aduk kedo lapuson jo. So-arlo atum sitame kaike sitame kachirok tok labang ke kenangsot, kachiri mek nangji kenangsot. Akhelo kedo, room kedo, mane konat ne angtan kedam. Lahei sitame itum chiri pinse le video sitame kaike sitame paklanglo, kaike sitame lam thanlo. Bonsitame karju thekthe atum karju thekthe lapuson jo. Lapuson thakthaksi itum Karbi Anglong sitame lason avur abang dopiklo. Si arnisi jong niphai 13 arni ilitum angjir Bina Engtipi sitame lapuson rape case nangsi pholo, lapen halapu Balram along sitame tarik 13 arnisi lason a rape case abang ke hadak sitame alam keklanglo. Lasi itum jo manghu meme mate phere meme, lasi so-arlo atum kaike sitame chere vek nangji. Akhelo kedam punon, room le do punon, nangtum tebok het pupe, athema non ahut monit akai atum henopik, athema monit aning angthin pu thekthe. Lasi itum kaike sitame kachirok tok akenangsot. Lasi halanglai rape case a-gang atum ke bangpho do hadak sitame, Balram along sitame, lasi police atum hadak sitame nep pon-etlo, lasi nep long cheklo, lapen la itum Karbi la Mudon Teron aphan abang ke, aphan abang ke police aphan hodai desi, lake netum police arideng pipe, lake netum ingsaiji laphan pu thengbop khangjanglo, athema jinso me thengbop pen laphan thu ke vardam phitlo. Ningduk meme vardam phitlo, hadak ma sitame laphan abang ke me-an pi phitlo. Niphai 14 arni ke laphan ke me-an pidetlo. Puson jo, ning oi meme, ningduk meme. Lasi ili Karbi Anglong sitame do, je neli isi alam kaningjeji ke lapulo. Je ili Karbi Anglong, ilitum Karbi Anglong ke, ili so-arlo atum aphan bang akhei atum nang-rape lo, pachipilo. Je ili ke halatum aphan ke ili ke pachithe, police arideng hodai kok titi. Jongsi police arideng hodai tanglo pulotangte, lake pachilonglelo, athema police atumsi cheparidengpo. Lake pachilonglelo. Bonsitame Balram along ke, hala bang local atum aphan ke police si paponlo, lapen la ilitum Karbi pu aphan abang ke chini pen ajoksi, laphan abang ke, la inut aphan abang ke apran armudet, athema hadak atum nai koi hetlo, je laso amonit si nang adim sonson do, arloso sonson daksi mepit, room kedo sonson pusi, je ta pachin chethan chethan pensi laphan abang si koi thiplo, laphan abang ke apran armudetlo. Si itum ke sitame ahin pen kachiningri jo, je so-arlo atum sitame ili hala ke bang akhei lo, bang adet lo, je halaso Karbi pu sitame kopi koson pen hadak le damroklo, amen si Mudon Teron pu chonlo, arong chechine, konat lone, ahem chechine, amen akur chechine chot lang chotlo. Lasi ilitum dak Karbi Anglong alam ke ilitum lapulo, kaike tame cherok tok, itum kaike kachere mek nangji, itum ajo phirlo pen damlok. Lapen adunthu neli keningje ponji labang ke lapulo, je ili Karbi Anglong along, je Karbi atum la bang aso pen kachingki adi, la bike ardon dunpo, aphi bon dun her ti mo ke bang atum ke poisa dokok, tangka dokok, bang akhei ke tangka nangpidet un, bonsitame la ilitum ke Karbi atum ke, je tangka do nangji, tangka kelong nangji pu laso amek bonlok pen ajoksi, ha bang parok arje me lingsi aphi bike bon dun herpo, bang ke la ili arje mesek la bang nangchenek tik ke la mesen asek ke bang nangjapon toi dun pri po mo ison bak pute bang ke. Jongsi nangphan nang-rape dorlo, nangphan nangvi dorlo pu pen pulotangte bang nangchinine denap pute nangphan ke nangpachilot po. Lasi itum kaike sitame kachere vek ke kenangsot. Lasi itum pini alamthe ke neli apotsi kethan pachek pen la-ansi than ponchotpo, lapen kachethan nangji sitame alamthe suke dingpit lang, bonsitame neli than un-elo, lasi puthot le itum chethan pon nang. Lasi pini avideo ke neli apotsi ington pon-ik kokpo. Kardom.